Son bilgi 120 yaralı olduğu söyleniyor. İsrail'de özellikle saldırının gerçekleştiği o üste 120 son bilgi ve kan çağrısı var. Şu anda Rambam Hastanesi Hayfa'da yer alan, orada çok sayıda yaralı asker var. 120 asker için İsrail'de kan çağrısı yapılıyor. Şu dakikalarda Hayfa'da sirenler çalmaya başladı. Tel Aviv'de şu anda yine bir takım yerlerde ambulansların buraya da getirilmiş olabilirler. Çünkü hastanelerin, kapsamlı hastanelerin burada daha fazla olduğunu biliyoruz ki bir yandan da kulağın dışarıda ambulansların seslerini duyduk. Muhtemelen Hayfa ile Bura arasında yaklaşık 1 saat var. Tabii daha hızlı ambulansların hareket ettiğini düşünürsek yaklaşık yarım saat 40 dakikada burada olabileceklerini söyleyelim. Şimdi yeni bir bilgi var. Hizbullah operasyonlarına devam ediyor. Bu kez Manara askeri üssünü hedef aldı, vurdu. Bunu söyleyelim. Hizbullah roketlerinin Manara bölgesine isabet ettiği 3 operasyonu oldu. Burada bir günde 32 operasyon gerçekleştirerek gece boyunca devam edeceklerini söylüyorlar. Şimdi daha net bir şekilde anlaşılsın diye kameraman Bilal Söyleyenoğlu bizlere gösterecek. Ben de yaklaştıracağım. Nerede yer alıyor bu Manara üssü? Bakın işte tam da burada, yani Kiryat Şimone üssü burası. Şimdi biraz daha net gözüküyor. Golan Tepesi. Evet, az önce ekran parlıyordu. Burada evet, kalalım. Bakın şimdi burada Tel Aviv'deyiz. Lütfen ekranda kalalım. Tel Aviv'deyiz. Hizbullah şimdi son dakika yeni bir saldırıya geçmiş durumda. El Manara üssü muhtemelen burada yer alıyor. Şu güzergah üzerinde olabileceğini düşünüyoruz. Burası Lübnan toprakları, şu kısım. Karşısı İsrail yerleşim yerleri ve askeri üslerinin olduğu yer. Bakın şöyle biraz daha genişleteceğim. Burası Golan Tepeleri ve yaklaşık olarak Hayfa burada, Akka, Nahariya ve yeni saldırının yapıldığı yer. Burası Hizbullah bu gece kapsamlı bir saldırıya geçmiş durumda. Kulağım dışarıda, ambulanslar seslerini duyuyorum, siren sesleri. Muhtemelen yaralananların 120 olduğu söyleniyor. Daha fazla ağır yaralı olanların olduğu bilgisi var. Kan çağrısı yapılıyor ve en yeni, en sıcak bilgiyi aktaralım. Şimdi İsrail haber kaynakları Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi'nin dakikalar sonra açıklama yapmasını duyurdular. Açıklama yapacak ve bunu duyurmaya başladılar. Bir yanda İran medyası, Arap medyası, Lübnan kaynaklarından, işte Hizbullah kaynaklarından Herzi Halevi'yi hedef aldık, etkisiz hale geldi, yaralandı. İşte şu anda durumu nedir bilinmiyor. Ama İsrail kaynakları bunu yalanladılar ve birazdan, dakikalar sonra, belki birkaç saat içerisinde Herzi Halevi'nin kameralar karşısına geçip hayatta olduğunu belgeleyen bir konuşma yapacağı söyleniyor. Ama şu dakikalarda Hizbullah İsrail'in kuzeyinde, yani tam da Lübnan'ın, Hizbullah'ın karşısında, sınır hattında özellikle Manara askeri üssünün hedef alındığını, oraya saldırdığını görüntülerde gelmeye başladı. Bu gece hareketli. Hizbullah ben buradayım, beni etkisiz hale getiremedin diyor. Açıklama aslında konuşulanlar, saldırılar, gerçekleşen bu SİHA saldırısı, buna operasyon diyorlar ve operasyonun hedefindeki kişinin de Herzi Halevi olduğu söyleniyor. Çok karmaşık bilgilerinde olduğu, sıcak bilgilerin olduğu, İsrail Hava Kuvvetleri, özellikle ordu yetkilisi Daniel Hagari'den bir açıklama yapılması bekleniyor ama sessizliklerini koruyorlar. Şu anda ne olduğunu, nasıl bir saldırı olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Nasıl etkisiz hale getirilemediğini çözmeye çalışıyorlar ve arkadaşım
Fulya Öztürk'ün aktardığı gibi aslında birkaç tane olduğu ve bunlardan birini etkisiz hale getirmeye çalışırken diğerinin bir sızmayla bu operasyonu başarıyla gerçekleştirdiği ifade edilenler arasında, ama İsrail televizyonlarının, haber kanallarının aktardığı en kanlı geceyi yaşıyoruz diyorlar. Hatta bazı paylaşımlarda yastayız açıklaması var. İşte Bunlardan şunu askerleri anlıyoruz. için geldi. Resmi açıklama yok. Hayatını kaybedenlerin sayısı bazı İsrail kanallarında 40 kişi olduğu söylenirken sayının artabilme ihtimali var. En azından yaralıların, bakın yine sürekli ambulanslar burada da yaklaşık 5 o civarda bir sayıyla tanımlayabilirim. Şimdi bir daha duyuyorum. Yani normalde buraya yakın bir yer, 1 saatlik mesafe, ama daha hızlı ulaştıklarında 120 kişinin şu anda yaralandığını Emrah, ölü sayısı ağır hakkında yaralılar bir var net ve rakam bu var ağır mı? yaralılar da tedavi edilmek için hayatta kalmaları... Efendim? Ölü sayısı hakkında var mı böyle bir rakam İsrail medyasında? Duyamadım. Bir daha söyler misiniz? İsrail medyasında ölü rakamlarıyla ilgili bir sayı var mı? Coşkun Başbuğ, şu anda derin bir sessizlik. Şu anda derin bir sessizlik var. 5 kişi deniyor. Bunu bazı kaynaklar 40 kişi diye açıkladı. Ama 5'te 40 arasında resmi çok olarak kaç kişinin öldüğü, kaç askerin öldüğü bilgisi Az önce yok. 3 yazan oldu. Yok. 3 ölü diye Şu anda yazan saklı oldu. duruyor. Şimdi peş peşe Evet. Hizbullah da atağa geçti o zaman. Peş peşe üstlere Ama saldırı 100'den gerçekleşti. fazla yaralı olduğu gerçeği var ortada. Zaten Göksu hep dillendirilen İsrail nasıl karşılık vereceği. Ya Hizbullah belki devam ettirecek. Şimdi Genelkurmay Başkanı eğer yaralı olmasaydı ya da hayatını kaybetmeseydi çok hızlı bir şekilde açıklama yapması gerekmiyor muydu Coşkun Hocam? Dediğin Canlı görüntü vermesi gerekmiyor muydu? Şöyle Bu gece verir mi? dediğin doğru ama ben şöyle bir mantık da kolluyorum bu gecikmede. Sanki eğer hayattaysa kabine bir toplantıyla vereceği mesajın böyle üst perdeden, yani bir kabine çalışması sonucu açıklama olması gerekir. Belki de onun şeyindeler. 11 Eylül telaşındalar. sonrasında Bush doktrini ortaya çıkmıştı Evet. mesela. Tarihi bir cevap Yani örneği. burada Hayattayım diye niye mesela tweet atmıyorlar? Hayattayım. Yani illa görüntü vermesine. zaten şu Ama açıklama tweet'in inandırıcılığı ne kadar olur? Yani şimdi savaş halindesiniz. Hakkınızda bütün dünya konuşuyor. Öldü, öldürüldü, ağır Hayattaysa yaralandı. zaten. Evet. Hani bence hayattaysa. Genelkurmay Başkanı denilen teröristin ağzından çok sert bir açıklama çıkacak. Onun şu an Ölmedi mi diyorsunuz? dediği doğruysa İsrail'in, yani birazdan açıklama yapacak diyor. Bu ihtimal var. Yani yaşama ihtimali var. Eğer hal böyleyse belki de Yastayız dediğine göre ölme ihtimali de var ben ama. işte ona yormuştum. Göksu'ya hani o acımız büyük, bir yıldır en acı günümüz diye Evet. söylemeleri Olabilir. bir bu. İkincisi de kayıp sayısının çok fazla olması. Ben şimdi İsrail'in, daha doğrusu Hizbullah içinde yapılan yazışmalardan da İsrail medyasından da bir takım haberler düşüyor. Sadece yaralılardan 4'ü daha öldü deniyor. Evet. Şimdi burada 3 rakamı var. O inandırıcı. Evet, asla değil. Görüntüler var. İşte hastane koridorlarından çekilmiş, ekrana verilemeyecek bir takım görüntüler paylaşılmış. Dolayısıyla burada bence kayıp 40 değil, yani çok daha fazlası. Şöyle bir bilgiyi paylaşalım, hem Emrah'a da soru yöneltmiş olalım. Bu İsrail medyası diyor ki yaralılar 7 tane farklı hastaneye götürüldü diyor. Belison, Rambam, Shiba, Hilal Yaffe, Laynado, Karmel ve Vadi hastaneleri. Yani Evet. 7 hastane ben şöyle anlıyorum. 7 tane hastaneye birden götürecek kadar çok yaralı olduğu anlamına geliyor. Çok yüksek Doğru. bir zayiat olduğu anlamına geliyor. Zaten Bu 140 konuyla ilgili yorumunu alabilir miyiz sevgili Emrah? Gaffar Bey, şu anda arkadaşım Fulya Öztürk 60 demişti. Evet, 60 olduğunu duyduk ama şimdi yenilenen sayı 120 kişinin yaralı olduğu ve sayının artabileceği söyleniyor. 7 hastane açıklandı. Evet, onu ben de biliyorum. Rambam en büyüğü Hayfa'da, yaklaşık 3000 kişi yatak kapasiteli ve
Aslında daha önce orada bir çekim yapmıştık. Altındaki otoparkı sığınak hastaneye çevirmişlerdi. Hayfa'da en büyüğü o ama Tel Aviv'de de arka arkaya sirenler çaldı. Ve burada da bir hareketlilik var. Buraya da nakledilmiş olabilirler. Durumları ağır, yaralı, orta yaralı, yani şu anda ne olduğu belli değil ama tek bir şey var. İsrail ordu yetkilileri ve İsrail hükümeti şu anda resmi bir açıklama yapmıyor. O Evet. zaman Emrah, senin demenden ben şunu anladım. Şimdi Görmezden geliniyor. hani gibi duruyor. bir iddia, çoklu dronlarla saldırı yapıldığı yönünde, çok sayıda drone. Eğer hal böyleyse birden fazla patlama var. O patlamaların birden fazla olduğunu teyit eden işte Gaffar'ın verdiği bilgi artı bir de bana gelen bilgi var. 118 ölü deniyor. Teyide muhtaç tabii ki bunlar ama ben burada Şimdi açıklama yaptılar. Şimdi açıklama yaptılar. Hizbullah kanadına cevaben İsrail ordu yetkililerinden Hizbullah, onların tanımlamasıyla açıklamayı direkt okuyorum, onu da ifade edeyim. Hizbullah cücelerinin ortalıkta dolaştırdığı haberler ve illüzyonlar içinde yaşadıkları iflas durumunu daha da doğruluyor. Sanki Allah aşkına bir başarı diliyorlarmış gibi kötülüğün kökünü kazımak için terörist yuvalarınızı vurmaya devam edeceğiz diyor. İsrail ordu yetkilisi bunu açıklıyor ve bunu paylaşıyor. Şimdi bu açıklama var. Belki arkadaşım Fulya Öztürk de eğer yayındaysa çok daha fazla detayı olabilir. En azından gördüğüm gibi tam da konuştuğum sıraya denk geldiği için paylaşmak istedim. Onun dışında kendisi, da şu anda Hayfa'da değişik bir dil kullanır bu kişi. Göksu sesin geliyor mu bilmiyorum ama. Evet. Fulya'dan da alalım detaylı bir şekilde. Fulya. Evet Emrah'ın bahsettiği ordu sözcüsü, Arap medyasının sözcüsü, genellikle Lübnan'a dair haberleri aslında kendisi duyurur ve böyle değişik bir dil kullanır yaptığı paylaşımlarda. Emrah'ın okuduğu o açıklamada da yine bu şahıs İsrail'in Arap medyasından sorumlu sözcüsünün yapmış olduğu açıklamada yine enteresan, şaşırmadım açıkçası yapmış olduğu açıklamada. Hizbullah cücelerinin ortalıkta dolaştırdığı haberler ve illüzyonlar içinde yaşadıkları iflas durumunu daha da doğruluyor şeklinde böyle bir tiye alarak bir paylaşım yaptı ama aslında boş bir açıklama. Herhangi bir yaralı sayısı veya Hizbullah'ın yapmış olduğu bu saldırıya ilişkin bir detay paylaşılmadı. Şu an Arap medyasından sorumlu o sözcüden de net bir açıklama yok açıkçası ve bir yandan da İsrail'den de yetkili bir isimden açıklama yok. Hizbullah'tan gelen tek açıklama vardı. Bu arada Hayfa'da da Hizbullah şu dakikalarda Lübnan'dan Hayfa'ya doğru yine roketler ateşlediler ve Hayfa'da da peş peşe sirenler çalmaya da devam ediyor. Yani Hizbullah İsrail'e hedef almaya devam ediyor bu gece. Bunu söyleyelim. Rakamlar çok tartışılıyor. Bu saldırıda can kaybı ve yaralı asker sayısına dair ama 7'den fazla hastaneye kaldırılmış durumda. Emrah daha çok detay biliyordur İsrail tarafından ama 100'den fazla yaralı var. Ben sadece şu an Arap medyasında baktığım, bir yandan yakından takip ediyorum yapılan açıklamaları. El Cezire yine geniş yer veriyor ve aynı zamanda yine diğer El Cedid ve Lübnan kanalları, televizyonları yer veriyor. Özellikle şu söyleniyor: Hizbullah operasyonlarının sayısını ve kalitesini 2 katına çıkarma kararı aldı. Bu gece bakın durmuyor. İsrail'e karşı saldırılar devam ediyor. Bu Hizbullah'ın güç gösterisinin başlangıcı şeklinde Arap medyasında yer alan bir takım yorumlar var. Ve ama işte İsrail buna karşılık ne yapacak, ne verecek? Lübnan bekliyor şu an diken üstünde.